Karakia ki a Tūmatauenga. Wāhia e te urutapi nui o Tūmatauenga kia ara whakarunga ake rā ki te pūtahi nuitanga o ngā rangi tūhāhā ki te toi o ngā rangi. Kia io rangi io whenua kei reira e tū ana rehua ki te tātahi o te mangoroa. Kia ōrite te tū a ngā uri a Tūmatauenga. Ko koe, ko ahau, ko tāua nei, ko Tarawhiti ā-whiti ā-whiti, whiti ora. He rangi hāruru, he rangi ngāhoro, taku ringa, ringa nei, he atua i nuku, he atua i rangi, kia ara mai te toki o Tū, haumi e, hui e, tāiki e. Karakia ki a Tūmatauenga. Break open the great sacred entrance of Tūmatauenga to ascend high above to the heavens, the be-spaced heavens, the innermost heavens, to Io-rangi, Io-whenua. There he stands wide apart is Rehua by the Milky Way, likened to the stance of the offsprings of Tūmatauenga. It's you, it's me, it's us together. The world to encircle, to shine, the world of enlightenment, the roaring skies, rising upwards, my magical hands a pillar of planets, a pillar of stars, bring forth the toki o tū. Haumi e, hui e, tāiki e.